igomborunge turunge ichimbo cheto alibosongo igo pageti alikeroka igonyo pageti labda nole no gembo kahaya nerororo yatukanenge na mberi uri getaria nero gwakirwe simu inje mukoko tinachire ntagetukogora gusene tangi yatukogora gusene mabati yatukogora kendi yonse kindaga uri kurwa bwese town egera ngende naro gochirisa yatukananga enamberi naka wacha kogwachire twegwanana naye ngaki chibasambu atenchinga naiga ntagetunkirie tangiye asegete osama bati aya asegete osesi miti aya asegete kendi yose nkindako pona yatukananga ali soko genda labda nande wakirwe na mbende ntakatiki ntamanya tinga wakirwe enjana naye matware kogenda olibona wakere simi nebya yakale kogora na inje already nagole osene tangi ntagetonko mbura labda ngo twere asengo na atambe gose nande ngo ikororo labda ngo turunka nere gocha asengo nyo turunka ni gocha kaikika pona yato kananga igotagete ombekira ni no lionde jibasa jibeda jibasa yonyore dabo incho manyene ngankanye wande ngayaya nara konya na bekirite yale aega sito basa konde abu already etangiyane kwanye bekire gari goro bona juko bona ki ngayo yira rende tokoreki togende ngaya ngo chale korati gake swini na nini bono yatokananga nande kwangya kongonchokana ni abwe town go sempo songo go senkeroka go senyamira kwangonchokana ni chinsa chialire olionde go senebi changale kogora bona ande okay oleta ni sawa obekera nini sawa labda ngo chikabwa go chia yatokananga nande kwangere go beka sebi changa biria ase etangeria made tangeria abachoka bono ntebinga ayo monyene otatiche basadapo waikeire etangieri nande wasalire etangi nande twataka mangane bina bono bintu mbiru chibyako kibade way because onye kwabwate customer ike customer yemo wose kai customer ende oyonde kwara wantenga ki yaya asenge nchonga ki nimbwate customer yende dikanda mo myo kimo ike alafu ngwere nande nkuoye wose diyomo nga wose digangwa kire gali nga akoire lakini gocha nande kwabekera ni mesigo yase ni mesigo yane nande twacha kama ngane bina inde mbiri chibyagokya ebinde byakene mbiri chibyagokya osia tokananga ne taxi yokobolia abantu nande ayo monyene na wakire simi nkongirole ocha sokongira usengo choyugisi usengo chikianja mate ochu migori usengo chi Nairobi yatokananga nande gatikabira nkonya kubekora abantu kwanya kubeka abantu nande abantu baichora mali ndagete freedom yane mali ndagete nyora libagari yane nkonya gukora ibintu byane mali kere ninje na komboe gali bono bintu mbiri chibyako kibade way yatokananga inchomo nyene na agechiwe nandi twange akumana naye esabali yale ngengiya esabali yasaleka bono ebintu binebyo ayo monyene no maite gaki yayambobe okobekerania monyene okay turamboli onde ngaki ayo mukogoti ngobekerani ndo yonde asenge njoga kirende chibasankoli guchire no anje iba kwante iboigo yatokananga tuli gontebya igari kwabekeraniria abantu ime emesigeri yabere menke ebintu byangere gosaleka bona ebintu bune bimbiri chibyago kibade we ayoroche ngambuya lakini asoli gwakorerabo terigo chiaba buya onya kwarorire nga tokonyara motenga ki yaya ligionde gosetigango ngosigane go chaso yonde orakoire obe safe ose yatokananga labda mabwo omuntu tagateri bakali yao osenkorokore osoko garagari ko omuntu omanya gocha imegabwo ori akobekeraniri igeja geto sana marashi kwange akoroke garime tori comfortable by the way tabibu ne diro chiabangija embwediro chiabangija akegara bolinga ki ebikole ebyo gokorera ucha sabande ayo manyino tagati chibasa chisaine nakegara mokoti bolinga ki ine egaki igombuya ine egaki igomborunge turunge ichimbo cheto